Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menindaklanjuti video petek yang minggu kapatang. Ado adiak awak yang manyuruah mancubo untuak manggerakkan suatu gerakan silek Minang yang ndak bisa ditradisikan. Oke, salah satunyo, mungkin salah satunyo yang sulit bagi apo, karano namonyo jurus silek, jurus ampang kabau gadang. Jadi, ko mamangnyo harus mainnyo pelan-pelan, ndak bisa di apo ndak. Petek contoh, sekedar contoh sajo. Oke, oke. Jadi, ko kalau dilambekkan, ko fatal. Jadi, ko mainnyo memang harus apo? Iko sifatnyo mahampihan badan awak di siko. Bum! Persis jo laga. Ciek lai. Samo, adekannyo samo. Salah satu silek Minang ndak bisa dijadikan silek tradisi. Patang ado yang mamintak jurus karambik diulang yang di Taman Raya, ya. Oke. Dek pangaruah silau mungkin ndak jaleh. Oke. Jadi, urang tuo sisuak dengan kecepatan tinggi inyo bisa mamiliah urek ko di salah satu urek. Kan duo gini kah? Dengan kecepatan tinggi inyo bisa maambiak urek yang ciek ko. Jadi, ko mamutuih ciek ko. Tek. Itu ya, sifatnyo melumpuhkan. Bukan untuk menyiksa. Lagi ulang liak. Yang kaduo, ko. Jadi, inyo masuak ko ka urek kamari. Jadi, inyo mamutuih ko. Urek gadang. Jadi, jurus karambik menyusul. Tunggu. Oke. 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 Tuh. Pokoknyo karam tadi. Karambik. Yang kaduo. Oh. Hum. Oke. Oh. Ini suak. Jadi yang dicari tetap urek gadang sajo. Bisa dipahami? Cukup dah. Jurus golok, pacahan dari jurus karambik, ciek lai yang di Bukik Taman Raya yang ndak nampak jaleh. Oke, lagi. Oke. Jadi, konyo perpindahan tangan ko. Tetap ko. Mancari urek, urek ko mutih. Bisa dipahami? Dan selanjutnya untuk manaruihkan apo pun itu ndak ado masalah. Oke, kamari bisa, kamari bisa. Jadi, ciek lai, jurus silek Minang nan ndak bisa ditradisikan. Mukasuiknyo agak sulit gitulah. Ndak bisa dijadikan silek tradisi. Oke, taruih satu lagi. Oke. Jadi, ciek ni ko, ko manarik. Bum! Ko nan sipak cilok. Ko. Oke, bisa dipahami? Ko nan disabuik ampang kabau gadang. Jadi, kalau ditarikan ko. Up. Ko namonyo ambeknyo patah ko. Yo. Taruih lagi. Jadi, kalau petek manjatuahan badan ko, ko badaruak ko. Tuh. Jadi, itu tadi, beberapa gerak jurus silek Minang yang mungkin ndak bisa dijadikan silek tradisi. Yang kato urang gaek petek tadi itu, 40%, labiah dari 40% silek Minang ko ndak bisa dijadikan silek tradisi. Cuman kadang sayang adik-adik awak, aduh, di beberapa adik-adik awak yang baru memahami silek tradisi, baru sekedar tari, lah manganggap itu silek gitu lah. Inilah pemikiran yang keliru. Kadang-kadang sampai kalua kato, kok merah buliah dicubo, kok itam buliah diuji, Masya Allah. Itu hal-hal nan paling pantang dalam silek. Jadi, arti intinyo silek itu apo? Silek itu urang manyampaikan, sampai ke sasaran silek itu adolah saba tadi. Jadi, kalau gerak-gerakan tadi, siapo pun bisa. Apolagi urang yang lah terlatih itu, gampang dia, apo pun jenis silek nan ka diapo. Tapi, menanamkan silek tadi, yang dikatokan pondasi silek tadi itu, itulah kesabaran tadi itu. Jadi, awak kalau masih ado jo emosi di badan, ego yang tinggi, itu tu belum dikatakan silek. Ya, Petek sendiri belum sampai ke titik itu. Hanyo dari tahap baraja dan baraja. Oke. Semoga bisa dipahami itu dulu. Itu tidak.